Bokhorogo buphang kwlaima bai patima thaino langma chokha Tiprasa sikla mung Krishna Tripura, umor 23. Patimung Belonia thana Mohini Nagar ADC village ni Rajbon parao. Sawi mankha, rubber bulungo samung khlai tongmani jorao achomsa bokhorogo rubber buphang bedek kwlaiwi rwkha Omor Krishna Tripura ni. Abo bai patima thaino lengwi thangkha, srapsa ulono langma chokha hwnwi sawi mankha. Patimani koktwma khwnawi nok nukhungni borok phai sokbaikha tei puila beremni sak naimani bagwi Mwtai Primary Health Center o twlangjakha. A jagao puila beremni sak naimani yagulo thwikha hwnwi saklai rwkha sak nainai. Patimani yagulo mang kwthwi postmortem ni bagwi Belonia sakham nokni morgo tonijakha. Patimano kitingwi amchaio tei nok nukhungo kha khammani mwnak bai sibjajak. কি নাম? আমার নাম নেই। হ্যাঁ, নাম কি? অমল কৃষ্ণ ত্রিপুরা। অমল কৃষ্ণ ত্রিপুরা। বয়স? 23। তো কি হয়েছিল? তো বাগানে কাজ করতে গিয়ে তো ঠারার লাগিয়া মাথাতে লাগছে। কোন জায়গাত বাড়ি? বাড়ি মতাই। মতাই কোন জায়গা? মতাই রাজনপাড়া। হ্যাঁ? রাজীবনপাড়া। রাজীবনপাড়া। মণিনগর এডিসি ভিলেজ? হ্যাঁ, হ্যাঁ। হ্যাঁ? হ্যাঁ। কোন জায়গা? মহিননগর এডিসি ভিলেজ আর কি। এডিসি পাড়ার নাম রাজীবনপাড়া কয় আর কি। রাজীবনপাড়া। আচ্ছা। তো কি জায়গাতেই মারা গেছে? এটা কইতে পারি না। আমি তো কইতে পারি না, আমি তো বাড়িতে আসিল। হ্যাঁ। তো এই খবর যখন শুনছি, তো এই গেছে যখন আর কথাবার্তা কইতে পারে না। আচ্ছা। তো এই হসপিটালে লই আনছে, তো ম্যাডাম কইছে, এটা জাগাত মারা গেছে। জাগাত মারা গেছে।